Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tasukkuru maraja nasaba pammase nennia akkamase kuetopa apanginrengeng. Nangkaki kembali melanjutkan pengajian kita dan pembahasan yang paling tepat untuk pengajiatta iye, kalau mabbicara waktuki, adalah persiapan memasuki bulan Muharram. Jadi, tahun baru Islam, macawe ni. Assoha matu tanggal 7, itu insya Allah, kalau tidak salah, akan masuk 1 Muharram. Ya. Sitongenna, iya ko to mabbicara amalia atau keistimewaan iya engkae terkandung ri lalenna uleng Muharram, termasuk anjuranna Nabitta itu puasa. Mappuasa. Tapi parelluki jolo usampaikan makkada, de namo naiya manenna nabie dan rasul engka maneng kaitanna sibawa uleng Muharram. Jadi hampir semua. Demi nato makkeda iya maneng, de. Jadi maega peristiwa naalami nabinna Puang Allah Ta'ala, dan peristiwanya itu peristiwa besar. Dialami di bulan Muharram, utamanya okko 10-na Muharram atau yang disebut dengan hari Asyura. Iya. Jadi engka istilah, iyanaro kapang yalai di istilah makkokkoe masahoro irampe makkeda hari Asyura. Jadi sitongenna peristiwa-peristiwa itu mettani nakajajiang okko mopi nabi-nabi baddioloe. Engka memenna peristiwa terjadi dan itu hampir semua. De namona iya manenna nabie maalami. Nabi Adam itarima toba'na ko Puang Allah Ta'ala itu pas di 10 Muharram. Apa iyatu Nabi Adam siddi teppa kesalahan napigau, niat dempara pole suruga. Ciddi ba kesalahanna. Iyattengngi maddepperi ero buah huldie, tapi dia memakan itu. Nassabari okki suruga itaro niabbeang, nipassu tu kadarullah. Ciddi kesalahanna. Iyai di umma'na Nabitta, mega salatta, tapi meki tama suruga. Jadi Nabi Adam iyaro yala dasar ubacai okko ilalenna kitta sejarah, engka dua pendapat. Engka makkada 40 taung. Ini istilah yang agak lama ini. 40 taung ettana Nabi Adam sujud millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala terhadap satu kesalahannya itu. Jadi sujud Nabi Adam millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala 40 taung ettana. Nasaba iyaro kesalahanna siddie natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na itu pas di bulan Muharram, itu di 10 Muharram. Jadi, okui 10-na Muharram. Jadi, iyako makkedete makanja iyaro 10 Muharram ngesso, makanja to ngessa. Nasaba iyana ronronna Nabi Adam, bayangkangi 40 tau sujud, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Aga bacana paddoangenna Nabi Adam naitarima toba'na? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi, 40 taunna, nappa itarima. Kemudian, tennia Nabi Adam bawang, namo Nabi Musa ipassalama to, itu di 10 Muharram. Jadi, makkedai tau panrita, iyatu esso 10-na Muharram, esso asalamakeng. Itu. Jaji, iyako meloki pitte esso nangka wedding agagai pammulai, ina makanja ladda okko 10-na Muharram. Nasaba itu hari keselamatan. Nabi Isa, Nabi Yunus, Yunus bin Matta. Passalama toi, saba iyatu Nabi Yunus, engka metto salanna. Nadakwai umma'na, namake ka bicaranna. Iyako engka tau icara mai namega cincolanna, umma'na Nabi Yunus iyatu. Itu. Iya nangka ipodangi tappangka balinna. Itu. Iya nangka icara mai tappangka pappemala. Pokokna jago piahana Nabi Yunus. Iyanaro Nabi Yunus makere-kerengi. Naseng meko je tu nakanna paccallako maki tu sipa'mu. Makkeda kegani yasengnge paccallangnge, itani gare. Makkedai, "De, nacallo Puang Allah Ta'ala, naseng kegani." Ita coba gare. Umma'na Nabi Yunus ye. Napodangi Nabi Yunus, "Naseng kegani paccallangnge." Makkeda tajenni, naseng, "Ah, ajani ni tajeng makkokkoane." Namattajenni Nabi Yunus, na de napole paccallangnge. Kacele-cele. Naseng, "We, de to ga nalupai ka Puang Allah Ta'ala. Napakasiri ka Puang Allah Ta'ala, kaje ummaku tuli makkedani, kegani." Naro nasalaiwi. Nasalai umma'na. Dengan alasan makkedae, napanoi matu paccallangnge Puang Allah Ta'ala, kongka ka okkoe, namuya nakenna to, taro na madde. Iyanaro kesalahanna, nasaba de nayaki pole ko Puang Allah Ta'ala. Nasalai umma'na, ini penre ko kappalae. Maccioni ko kappala na tai madde, ina iya toro kappala. De natappangala tapi de nalari. Mattengnga tasi mani naleppang. Engka sanrona massu, Pak. Riolo pana riolo tiasengnge sanro. Engka sanrona massu makkeda, "Ai, engka tau madosa loppo ko kappalae. Engka tau engka salanna maraja okkoe." Makkeda, "Pekkoni cara missengngi?" Makkeda, "Magampang. Layoki asenna, yoki maneng isenna, asenna luranna kappalae, nappa layundi. Nigi-nigi massu asenna, iyatu isuro luppa. Luppa ko tasi'e." Napatamani, yoki manenni asenna, naigoccang, ina asenna Nabi Yunus menre. Makkeda iyaro anu, nasai aja jolo. Ulangi peameng. Makkeda mage nasa, na tau kanja iye. Naseng ale tau kanja, de nengka nirita tau kesalanna iya tau kanja. Ai, salaundi ko tu, patami peameng. Ipatama si, nigoccang, sisenna massu ina asenna moha. Makkedasi nakkodai jolo, jolo, ulangi peameng. Aja ne ko goccang elengi tauwe. Ipatama sini goccang, ina asenna, dena nisuro luppa na luppa. Apa makkeda iya naje salah. Luppani no. Iyanaro nisuro ko Puang Allah Ta'ala balewe, ikan nun itu isuro memmai, de nisuro manrei. Suro mi memmai, makanya de nato ibale. Laiyomammi nipatamo ko wettanna balewe. De nakkeda Puang Allah Ta'ala anrei Nabi Yunus, de makkedami emmai. Itu. Jadi de to tu nama, de nama peddi, nasaba iyemmami. Nappa itillo ko tasie kaminang malungnge. Engka makkeda pitu bale sitodong-todong. Iyanatu naillau toba ko Puang Allah Ta'ala. 40 tossona, 40 wenninna ku ilalenna wettanna bale. Aga nanaseng? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro pede gaga Puang sangaditta Puang. Idi'mi Puang mapaccing. Sitongeng-tongenna iya, iya je solangi aleku. Nappai mangaku. Engka ka gau bawang aleku. Makanya dari situ saba itarimai toba'na, napenre'ni bale okko wirinna tasie. Nah, iyanaro nipassalama, iyanaro na doa nabaca. Engka natu tau panrita makkeda, iyako meloko leppa pole ri sininna sussae, leppa pole ri pattakkapakengnge, bahkan ko engka tau makunru-kunru otakna, mappahang, suroi baca iyatu. Jaji tannia tu bawang makkeda sussa de. Istilahnya ro makkeda nemma bale, engka tau panrita pahikmah makkeda pitu memma ibararti tujuh selimut. Toh? Susah, inreng, toh? Urusan cia selesai. Engka gaga yurusu na cia jaji, iya mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca iya tu, napaleppa ko Puang Allah Ta'ala. Kega wettu makanja ibaca? Di waktu-waktu mustajabah. Kega? Pura massempajang subuh. Atau sesudah azan subuh. Atau sebelum masuk subuh. Pallawangenna mangaribi issae, to tudang-tudang. Atau mattajeng-tajeng wettu sempajangi, purani battauwe, na depa, purani massempajang sunna, na depa, naga senna, depa nakama tauwe, weddingngi baca-baca ro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyaro ribaca. Iya, jadi pakkuli idi meni bawang, siaga-siaga kita baca. Gitu. Iya, ko tulle mi tellu mi tulle, iya mi ko de tapala ina marejji tu, iya ko tapala moi. Namo cicemmi to. Tapi makanja kui pasiaccorengngi sibawa appahangeng keadaatta. Misalna engka agaga turusu na cia selesai. Engka tersangkut agaga. Ingerrangi iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata. Nappa ibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi mitu Puang. Berharap ni, iliserini paddoangeng ilalenna ro. Jaji deni baca bawang. Iliserini paddoangeng ko purani baca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi Puang. Ipangoloni, engka gaga ujama Puang. Maje na cia selesai. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Aleku he, kasalahakku. Jakkamma gara-gara dosaku na cia selesai ya gagahe. Gara-gara mabelaku pulukku idi Puangnge. Gara-gara sussaku. Inaro illau, jadi tabaca ni aro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baine cia mangkalinga baca. Ya betul dibaca. Aja mo tagora ko pura makkeda, "Maga siaji baineku nakko." Aja mo, jadi di ketika ada kesusahan, jadi iya gaga ko engka masalah yoloi, ibaca iya. Iya. Doanna tu nabi, doan nabi ya he. Dan terbukti, makkeda iya nabaca, naipaleppa pole sussana. Nah, iya. Pada miyaro na Nabi Adam, iya nengka tau mega kesalahanna biasa ro. Mega wettunna malolo, maega kesalahan, bahkan makkokkoe. Iyanaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. "Rabbana zalamna," Puang, engka kaje gau bawang solangi aleku. Maka kaje makkibua dosa. Anfusana, usolangi aleku, gau dosa aleku mappigau kesalahan. Wa illam taghfir lana, yako tania tidi po maddampengika. Jadi kan yang aku ini. Wa tarhamna, iya ko de na idi maseika Puang. Itu coba gare. Jadi yang aku jo alewe, iyanaro yaseng toba. Apa irissa kesalahannya nappa ipangolo. Iya ko makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah." De na toba asenna iya tu. Istighfar mi. Jadi yasengnge toba, ingerrangi jo kesalahatta, nappa ipangolo. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala, melomi ko mangakuki. Degaga dosata de nissengi Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng. Na cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui kesalahatta, pada ko engka nasikola risseng makkeda le nareppai kaca jendela. Melomi ko mangakui kada iya makasolang. Gitu. Itu. Jadi makkiro, naisseng Puang Allah Ta'ala kada iya ji atakku macigau e. Naisseng, tapi natajengngi mangaku. Iyana tiasengnge taubat, taba yatubu taubatan, rewe. Nawa-nawaiwi kenroki tassala, ngerani sininna kesalahatta. Naingerang manemmo. Deaga tau mallupai dosana. Naisseng, iyanaro ingerang, nappai pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Totoba na asenna. Kemudian, engka to Nabi, Nabi Ibrahim, laitunu, salama toi okko 10-na Muharram. 40 toi essona, 40 wenninna itunu tu. Tapi dega marigaga alena, namo ulu nasilampa de toga nanre api. Pak Puang Allah Ta'ala suroi apinna macekke. Gitu. Na iya sipa'na api mattunumi, ya ko de nattunu, taddenni sipa'na pajani. Gitu. Na makkedami Puang Allah Ta'ala, napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api, cekke ko. Gitu. Wasalaman, cekke mappassalamae. Apa kene de natari Puang Allah Ta'ala wasalaman, mate-mate Nabi Ibrahim, mate macekkei. Gitu. Apa iya ko engka tau tama gulukase, mapallai natama gulukase mate to, apa mate mekkei. Jadi iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wasalaman," cekke mappassalamae lokko Nabi Ibrahim. Tapi aga nabaca Nabi Ibrahim na yappe, wettunna yappe? Aga nabaca? "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah. Tapala iyaro? Telluni paddoangeng. Oh, iyatu na tu hasbi Allah, iyanatu nengka mappagguruangengngi makkeda iya ko meko mammotoro, meko mangoto, baca iyaro. Iya ko buakko de mapeddi. Itu, itu. Iyaro, iyanaro nabaca Nabi Adam, ayo kesana, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ya dempare tamu kopi iyaro nabaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuangeng." Makkedani Puang Allah Ta'ala napodangi, "Api, api, cakke ko, cakke mappassalama lokko Ibrahim." Jaji opo tidi tu maderri baca, "Qulna ya naru kuni barda," tenna iya tu. Iyami tu napodangi Puang Allah Ta'ala apie. Aga nabaca Nabi Ibrahim naipodang apie supaya macekkei. Iya tu, "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iya. Iyaro, ya apalak ni di? Iya, tapala apalak iyaro, baca-baca ko meka maki makinre kaluku. Iya, aja mo tattung kebuang aleta. Ko meki makinre, tabaca ro. Takko buang kammamani hana. Jadi mage ki ribaca, iya paddennuangengi alewe lokko Puang Allah Ta'ala. Ipasanre memenni, isarahkan memenni alewe lokko Puangnge, nappa to jokka. Isarahkan memenni ji makkeda, "Makinre kamma ka matu ubuang Puang." Iyana tu na, iya ko iyana tu ibaca, make to panrita, iya ku itarimai doammu, iya ko buakko muteppa, mapeca iya tu tanae munri teppa na de mapeddi. Makkiro. Jadi iyaro nappagguruang atau inaro nabaca Nabi Ibrahim ro. Na nok ina okkui hailalenna pi 40 sona 40 wenninna de namarigaga. Apa iya je tu salanna Nabi Ibrahim mabbelle memettoi. Tapi batena mabbelle sanre lakkumi decengnge, tongengnge. Apa riolo pana riolo jama-jamannya tu telle massoro-sorong. Riolo pa na riolo, lo massoro-soro, iyana pura paneng, pura mappaneng, pada di ko purani menre nasi barue, sipulunni tauwe, eloni massoro-soro, maggere bembe, yoli maneng isana kampongnge. Lo massoro-soro, iyanatu Sungai Nil nonroi. Nonroi massoro, iya matotu nabaca, pada nabaca sanroe makkokkoe. Wa, aga senna, wa alolo takkuala pasoro, padahal iya mato nasoro, iya mato nala. Itu, iya mato tu. Napabbasara ni ina okko matiro kapa magguru sanroe biasa ro. Makkada iya nabaca, nasorong iya mato tu, nasoro. Na Nabi Ibrahim na yolli, de na melo lao, apa nessa nasang anu masalah je najama tekkoro. Jaji alasanna makkadai, de nakkada masemmengnga, makkadami majau sedding. Itu, iya de nakkada masemmengnga, makkadami ko idi ro makkada, "We, masalah-salah pappenedding." Padahal de namalasa. Magai, pe makkada masalah pappenedding, makkada majaji pappeneddikku, ko lokki tu tauwe. Gitu. Jaji pada ko engka tau misalna makkada iya tauwe, anu haram ija napanreangangi ko tolokko ro bolana ko naundangi. Tapoda bani makkada, "We, makalele aja seddi pappeneddikku, de ulle marigaga, de natalao." Jadi, makkiro, makko mati tu Nabi Ibrahim, la yolli, aga naseng, "We, masalah-salah peneddingnga." De to nakkada malasaka, makkadami salah-salah peneddingnga, de nanalao alena, lao maneng tauwe. Iyanaro natakko engka matoha patugas okkoro ilaleng kerajaangnge. Na iyanaro namanyalinap, bettuangenna cece-cece iro natama mitai onronna te koro naruntu sininna patungnge nasompai tauwe koro rajae. Iyanaro nalengi wase-wase, de to nahancurkangi, de mega napasukku, engka nalegga inge'na, engka nalegga doccilinna, engka nakacico matanna. De to nakkeda nareppa, nareppa, de. De mega napasukku, engka nalegga doccilinna siwali, engka to inge'na mi natebba, engka to matanna mi nakacico, engka to makkuamiro. Tapi engka ciddi de narigagai, iya kaminang makai raja. Nalai wase-wasewe nagattung yokkoro. Nabi Ibrahim. Sisenna rewe rajae tasseleng. Magi naseng Puangnge nang de nagasukku, engka legga inge'na, engka legga rewe niro. Napasipulunni. Makkada niga tau kira-kira makkasolang. Makkadai, ai Ibrahim iyatu bang monro. De atu gaga leanna. Naita ripasipulu pajagae, nakkeda engka memang ije wita onna lalo, de missa kada kenri lao. Nakenna laleng. Poi pasipulung. Makkeda na deje, nakkeda de, tikkengi. Nasa deje na manessa, makkeda lena moga, makkeda raja, ha, iya tu iko ra imonri pi kara-kara, yang penting pura tikkeng. Lai tikkeng Nabi Ibrahim nitanai. Makkeda, niga solangi? Makkedai Nabi Ibrahim napau, tanaiwi gare iyaro. Tanaiwi iyaro naseng, apa wangkalinga je, makkeda engka gare ciddi iyaro makai raja de namarigaga. Na alena to makkatenniwi iyaro wase-wasewe. Alena tanaigi gare. Iya kammaro maraja solangi. Makkedai raja, tau bele-bele toi. Mana engka patung isuro, isuro itanai de nissa mabbicara. Iyanaro nakkeda Ibrahim, mape musompai ko de nissa mabbicara. Namacai. Nasai de tunui. Iyanatu naipasipulungeng aju, ciddi kampong tau pasipulung aju. Bayangkangngi ko siddi Sidrap, bawa aju annasuangeng tassiddi tau, siddi kampong, siddi Sidrap, siddi kabupaten, penno lapangengnge. Iyanaro nia de mettona nako ri laleng, laipatuomi apie, nappa yaleng onrong Nabi Ibrahim, naiyaddempereng tama, pappada tu tau itojangnge. Apa de gaga tau mulle maddeppe nataro pella. Laiyattojangemmi. Iyanaro wettunna ipatudang Nabi Ibrahim, melo itunu. Sessapa malaeka. Naseng we nabinna Puang Allah Ta'ala melo itunu. Malaeka na naseng, na loni ko Nabi Ibrahim, "Eh, Ibrahim, muisseng moga ye tu alemu melo itunu?" Makkeda Ibrahim, "Wissessa, nangka naro apie mallua-lua." Na iya mi ipatuangeng api. Makkeda malaeka, "De je nakkoro katana pakkutanaku." Makkeda, "Magai?" Naseng, "Illau tulukko." Makkeda Ibrahim, "Kenro na mellau tulung?" Makkeda, "Naiya na malaeka nasuro Puang Allah Ta'ala, yaleng kuasa, matoro iyangingnge siba bosie. Iyako iya makkeda bosi ko na bosi. Iyako iya makkeda pole ko anging, pole angingnge. Makkeda Nabi Ibrahim, "Ya jaga memang bantuangnga." Naseng, "Illau doang mokko. Lau papolei angingnge siba wae, bosie, padde iyaro api." Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro na mangillau?" Nasako Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya kokkomui Puang Allah Ta'ala, aja nana iko suro. Namo iya misseng matoi." De napake malaika. Jadi de nakkeda tania malaika itu, malaika eko perantara siatu, iya pa langsung mangillau ko puakku. Iyanatu na de napake perantara. Nasaba makkedana, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah, itu iyanaro langsung, jadi iyanatu paddoangeng de napake perantara. Jadi tapala icedde iyaro, gitu. Jadi ko itu kan doa. Tapi maderri toje tu makanja kado-kadoi ko mani. Massu ya lupai toni kada aga pasironna. Itu. Jadi itu doanya itu. Nabi ya. Aja nama bela ladde. Nasaba minta tette 10 rosangnge. Tette siaga issa? Tette 7 19. Oh iya, de topa. Makkuye. Iya uleng Muharrangnge, siessoki, ye, siessoki mappuasa okko ilalenna uleng Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Itu hadis. Makke Nabitta, "Man shoma," siapa yang berpuasa, "fi yaumil Muharram," pada hari Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Jadi, ko 30 essona uleng Muharram, berarti siagaro? 300. 300. Iya. Jadi, iya ko tappuasangi, tapi de to nakkeda, idi mani, cuma engka makanja iya puasang, iya ko 10-na Muharram. Hari Asyura asenna. Sitau dosa nasussu, dosa labae. Tahun, 1 tahun yang lalu. Jadi, iyaro taung labae, sitau dosa koro jamaero nasussu. Itu dosa-dosa kecil. Gunana iyatu puasa 10-na Muharram. Cuma nasuromi Nabitta untuk membedakan. Tapi sebelumnya, iyatu puasa Muharram, Pak Bu, ini penting saya sampaikan. Sebab mega tau de napahang. Iyatu puasa Muharram, iyanatu biasa puasa wajib untuk umma'na Nabitta. Jaji wajib tu biasa umma'na Nabitta, umma-umma itu mappuasangi uleng Muharram. Itu wajib, bukan sunnah. Nomani parentana puasa Ramalangnge, nappa berubah kedudukannya menjadi sunnah muakkadah. Jadi sebelumnya itu wajib. Kemudian Nabitta itu okko mopi Makkah, mappuasa memenni 10-na Muharram. Sisenna lette lao Madinah, naruntu Yahudie. Yahudie, naruntu Yahudie mappuasa. Makkutanai Nabitta okko Yahudie makkeda, "Magi mappuasangngi iko 10-na Muharram?" Apa mappuasa memenni Nabitta okko Makkah. Nappa lette lao Madinah. Naruntui pendudukna Madinah Yahudie mappuasa. Makkeda Nabitta, "Mappuasangngi iko 10 Muharram?" Naseng, "Iyaro yala sukkurukeng nasaba Nabi Musa ipaleppa polokko kajarang Firaun." Ilellungngi naseng Nabi Musa, naipassalama Puang Allah Ta'ala. Iyaro 10-na Muharram jadi yappuasangngi. Makkedai Nabitta, "Iya lebih berhak mappuasangngi itu daripada iko." Itu. Tapi makkedai Nabitta, untuk membedakan supaya deto pada iyaro, apa mappuasa toi, nasengngi matu kacio-cio. Biasa ka tau makkuatu, ko engka najama, najama to, naseng kacio-cioi. Sellengnge mitau i Nabitta ko yangga i sellengnge makacio koro. Makkeda Nabitta, "Appuasa toi iko aserana." Nah, sembilan, di dalam satu riwayat disebut 10 dan 11. Makanya male kesimpulan pappikkie makkeda, yang penting de napada. Iya ko 10-na mappuasa, de mappuasangngi aserana, appuasangngi 10-na siba 11. Iya ko depe mo nokko 11 mappuasa, 10-na siba aserana. Yang penting de mupada. Apa iya Yahudi 10-na mi bawang. Iko mani, meko paluppai lai yase'na 9, 10. Engka to makkeda de, appuasa maneng iyaro tellungesso, 9, 10, 11. Nah, na tellung rupa pendapat. Idi magala-gala, mappuasa, tappuasangi siuleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Ko tullei, iya ko de tullei, 10-na siddi to na lettu 10-na awal itu. Tapi engka biasa bo'na gurutta Kiai Haji Maimun Zubair, itu catatannya. Saya dapat penjelasan. Usappa-usappa iyaro kitta kada kinrui biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Usappa-usappa rona meloku jokka de uruntu. Kinruni ro taccilli. Biccu menipi. Makkeda nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa tui pammulanna uleng Muharram. Jadi iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangngi esso Sattunna, iya puasa tui esso Ahadna. Siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, itu pada ku mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, dua ngesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usappa ero makkadaka, meka mite kada hadis, de uruntu. Tapi saya pernah dapat, biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, dena pada gurutta, upo gurutta Kali Sidenreng. Kitta'na napala maneng. Gitu. Iya, naisseng kada halaman seko, nomoro seko, yopo idi de tala-tala bawang. Iya, gurutta, pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. Dena patamai lamari kitta'na ko dena hafal. Iya na de napalai bo'na, saliweng mi nataro, iya to napalai, nappai monri lamari. Yopo idi, sininna monri lamari, de nengka nibaca. Ega. Jadi, saya pernah dapat. Makanya itu, saya ketika gurutta, ya ko engka tau makkutana, tappa napodang makkeda, engka tu bo okoro lamari tingka seko e, nomoro seko i. Ki buku kesekian. Iyaro muala, bukkai halaman seko e. Iyatu muakkutanangnge engka ko tu. Coba kere, paddissengenna gurutta. Nullena mapala iyaro. Na siaga ganna kitta'na gurutta makkedaka. Engka memang to pammasero. Biasa ro tana-tanai dua tellu ro kiai to panrita Jawa biasa utanai, Pak, itu biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engkaga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, de niallupai ise'na. Itu. Dua tellu pura utanai, dua tellu to podanga makkeda engka, tapi dena memang paggurungi. Iyaro watanna makkeda, dia mengatakan ada. Jadi dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, eko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki monro. Iya, jadi saya pernah tanya, de memang paggurungi. Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Pole Madura, wai, makkeda ka yase pina komputer. Iya, apa, ko passaleng pernah ikut Batsul Masail, napala, napala metto. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng memiliki itu. Kah, napake. Jadi, apa nisseng beberapa orang yang saya tanya itu, makanya gurutta kuitanai, tappa najello kami kada lamari seko e, langga seko e, kitta nomoro seko e. Ya, halaman seko e. Naisseng. Jadi, iya, idi dega nappai kakkang ulu, yo pui makoko Google mani. Nengka tau makkutana tappa naukka Google. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi, itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tulle ro nakangero, engka masalah biasa. Iya nengka makkutanangi. Makkeda esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, de namelo mappammula jama-jamang okko tu. Nasengngi nakkasa taung. Lo, istilahnya tau Pangkep e, kajero tau Maros ke makkeda nakkasa tau. Namo je kapang idi Ogi, okko memang ko tau di. Iya, makkeda nakkasa tau. Agi-agi nomporangi Muharram, pokokna de nolai, mappabbotti de nolai, pokoknya iya nomporangi Muharram. Esso agi-agi, dan itu berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Engka to tu kakku ya serenna esso. Usuro lao majjama naseng wae de je utama, karena magi naseng esso naddennaka posiku, da ku jama-jama tai. Maka to, kada ku lasanna iye. Jadi, iya ko napake manenni ya. De nanolai bilangnge. De to nanolai misalna kada cappu arabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso mateangenna ambo'na de to nolai. Na de na gaga najama. Manrasani tu. Jadi, makkuije. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulamae biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng pikki dakwah, engka to yaseng fiqhul ahkam. Iya pikki dakwah ewe, mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai. Iya ko Muharrangi, nompori siddi Muharram, de nakkeda esso nomporangi na. Iya namompo Muharram, aja gaga lao galungi. Iya ko weddingi aja musalai bola. Magai, pa iya ko nomporangi Muharram, melo ipasipulungi supaya weddingi nacaramai. De na nalao galungnge. Kan makkiro. Itu pintarnya itu. 10 Muharram, ya aja ga majjama. Pa iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to to mareso. Iya ko lawi maddakkala Muhammad, de le mappuasai. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai makai ka pemmalinna tu, iya maneng mo tu. Nakkeda pemmali no galungnge. Itu. Iya ko nomporeng siddi Muharram, esso aga ro matu, aja mo anu jolo koro. Magai, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fiqhul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Ika to panrita makkomi ro biasa culena ro. Supaya deka manyamai pasipulu teko makkiro. Maga hukumna ero makkeda sogi agi nomporangi uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Purani usappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, de pegau runtuk. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengi, wallahu a'lam. Jaji wakkeda dega bahayana, makkeda ma sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntu'i makkeda aga nunnero, essona nomporengnge Muharram. Esso agi-agi nomporengngi Muharram, de nolai. Sebenarnya itu tidak ada. Iya. Kecuali kayak iya tu makkeda cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkeda jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuangenna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, makanja ko Araba itu. Tapi aja talai cappu Araba. Gitu. Gitu? Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi komeki pamulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Maka ada siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya ko esso Arabai mupammulai agaga ko mappamula jama-jamako, selesai ya tu matu. Dena tersenda, makkeda monro pura pammulai tappa dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Mabbangu bolaki pammulai esso Araba. Iya. Ko engka gaga pammulai esso Araba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nalai Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makkuamiro. Yo pu idi yasengnge cappu araba, sininna araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng mi sitaung, nah, itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammulang, iyami ro nattea mappammula. Nasaba magai isuroi tekkoro mappuasa. Itu kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya makkeda aja na mappammula jama-jamang okko to, Pak, tau mappuasa maega. Pada metu ko makkeda uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamalang. Itu. Depa nasampa makkareso, mesi menre jamaah haji. Kan makkiro. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, magai, wedding bang pabbotting, ko wedding sa, tapi de nasiagi solorang. Pak macipi dui e. Makkero pura dipake maddamalang, depa to sempa massappa dui e. Nangka si jamaah haji me jokka. Engka makkero, meti pake makkaroba. Pekkoni. Jaji akkeda aja na jo mappabotting okko tu macipi, nasenni uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Makkomi tu. Jadi, iya tu tomatoa riolo macca na pura narekeng, makkeda iya kokki masessai tauwe. Maka namoje tu idi makko to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak, iya ko masessai pappedalle'na Puangnge okkoe, sitaung tu gangka masessa da pappedalle'na. Makanya, ini saya kasih amalannya ini. Macawe ni wettu. Iya tu 10-na Muharram, dua isuroangengngi. Mappanre sibawa mappuasa, massidekka. Kako to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyana tu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, apa sana? Pitung rupa. Iya, iyana tu. Itu dasarnya, nasaba engka haddese'na Nabitta. Makkeda nanigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe, bettuangenna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae selleng pammula lettu mate paccappurengnge matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tae mappeca. Pa iya peca e de nasiaga modala'na. Makitu, iya. Isuro maneng tae massidekka. Iya ku isuroi mappanre nasaba modala pate, iya ko peca kan. Iya nengka kaluku cidi golla cella dua batu. Nappa iya leng. Iya nampai pitung rupa bettuanganna iko mani bawang mappasipulu-pulu agi-agi mutarini ko tu. Tarini lo kalolo na tarini, iko mani bawang. Itu. Nalatoni sanno-sannoang pitu mattuju-tuju, peca mappeca-peca, makkuami ro. Itu. Nalani sanno-sannoang. Padahal sitonganna aja je tappeca idi tau sogie, appanrei. Apa isuromi te massidekka, de nisuro mappeca. Tau kasie-siemi marejji ko mappanre sukkui makana mappeca. Mega topa tau sausogi maccio topa mappeca. Maka tau akunru. Itu. Jadi tau sogi aja na tappeca, appanre sukkuni, lao topa sappa lo kalolo. Ewe. Aja na ka biasa ka? Kacang ijo. Loka. Aga gitu. Nappa natariling cenning, kacang ijo, eto, nala maneng iyaro, magai, nala sannuangemmi. Sisama sannu-sannuangeng, tapaul. Anu bettuanganna, agaga ijama, lailiseri, minasa untuk mancaji paddoangeng. Iyana riaseng tapaul. Meki pahangi. Iyaro ijama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddoangeng. Kan mega makkoro. Motu bolana ugi e makkoto bola lima-lima. Magi na lima-lima, lima wettu sempajang. Nah, makitu. Addenna de nengka nagenna bali tu. Iya ko de na 13, 11. Itu ganjil. Iya tu timpa lajae massagi tiga. Nappa tellu tingka tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namo iya tu bolana mattapaul to, aja pagenna baliwi. Paganjili, apa napuji Puang Allah Ta'ala, nu ganjili, biji munrui salama bolamu, iyanatu nakkeda iya nengka tau makkibua bola, nagenna bali tim, aganna sana itu nabba'na sibaddenna, palla satte ko tu, iyanatu napau, nasaba nacecce Puang Allah Ta'ala, naseng, de naceccei, napojimi Puang Allah Ta'ala, nu ganjil e. Apa ero Puang Allah Ta'ala ganjil, ye ko engka gaga tu ampai manreki, ipaganjil i, to minung akkatellu iteggo. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccio maneng ko bola iya tu, anak addenna 13, tu nabba'na, aganna sana, iya maneng, aja gempa genna bali, atuju-tujuangi naseng. Itu tu, iya ro, paganjili. Inaro nala, karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa maneng moje tu napake. Makkuamiro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te, bid'ah, degaga dalelena. De mupahangi la kunru. Jadi, sappai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Iya, makkotu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7 saya pakai. Karena itu bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Jadi, de'na sembarang. Puang Allah Ta'ala laginna. Tawaf kenapa tujuh putaran? Sa'i kenapa tujuh putaran? Langit tujuh lapis, tujuh susun. Tanah tujuh lapis. Kenapa semua dia pakai angka 7? Anggota sujud itu ada tujuh. Dua tangan, satu kepala, dua lutut, dua kaki. Suratul Fatihah itu tujuh ayat yang berulang. Itu kenapa? Itu ada maknanya, Pak. Tidak sembarang. 7 hari kelahiran, 14 hari, 21 hari, itu tujuh-tujuh semua. 7 bulan kandungan, 7 tahun, itu ada semua. De'na sembarang itu. Makanya itu tomatoatta riolo makkeda mattuju-tuju. Engka maknana itu. Itu tafaul namanya. Demi nawedding to makkeda, iya ko de'na pitu, de'na salama. Wah, salai. Nah, tapahang ya? Ya kan kuliah ni sapparengngi supaya dia menjadi doa. Banyak saya dapat di beberapa ilmu hikmah dan itu dipakai dari dulu. Apa saya temukan itu, engka dua tellu tau onroi makkutana, tau panrita, itu kelas ulama yang pernah mendalami ilmu itu. Dan ternyata betul. Yaitu tomatoa riolo de napake metere. Ndak pernah pakai meteran. Mau bangun rumah itu ndak pernah pakai meteran. Yang dia pakai itu dirinya. Dan memang ada ilmunya. Apalagi kalau orang Jawa itu napakai betul itu. Makkibbu jendela, makkibbu pintu. De napake metere, alena mi naukkuru. Saya dapat ilmu itu. Makkeda alena mi naukkuru. Ada beberapa itu. Di Kalimantan itu masih pakai sampai hari ini. Makkeda alena mi naukkuru. Tapi ya ko engka panga nappai nagessa jendela nisseng. Ya ko matinroi pesedding. Itu. Karena makkeda okko memetti matanna nataro jendelana. Itu ada dia ukur itu. Ilmunya memang itu. Itu masuk di ilmu hikmah begitu. Dia dulu. Pada itu, Pak. Biasa ki, kan biasa jama to, massika gigi okko pintunna WC we. Kan biasa. Ka WC ko ki pintunna WC massika gigi. Itu ndak boleh itu. Bukan larangan dalam Islam, makkeda de nawedding makkeda harang, de. Ya nengka tau massika gigi ko pintunna WC we, pataklupang itu. Ya ko engka gaga nak guru de nulle monro. Itu larangan itu. Itu. Biasa engka tau makkoro. Pada mi tu tau majjenne ki laleng WC wedding, makerromi. Majjenne ki wedding, makerromi. Sebenarnya itu tidak masalah. Yang masalah itu kan mabbismillah ki. Iya miro mabbismillah ka de nawedding okko WC we. Iya tu majjenne ka de nanci masalah. Iya miro Pak mabbismillah ki ko to majjenne. Makanya makkeda de nawedding, makruh hukumnya. Tidak boleh kita lafazkan. Tapi dalam ilmu hikmah tania iyaro. Iya nengka tau majjenne okki laleng WC we, iya tu tau mewariskan kemunafikan. Magampang nakenna sifat munafik. Itu anunya. Jadi, tahindari cedde iyaro majjenne okki laleng WC, itu masuk di ilmu hikmah, Pak, bukan ilmu fikih. Itu ko agama engka tasawuf, engka hikmah, engka hadis, engka tafsir, engka fikih. Jadi aja tapasileppo-leppoi. Pada ko ilmu itu engka kesehatan, engka arsitektur, engka. Apa iya tu ko aga senne, engka seni, iya tu ko seni, dua warna bisa menjadi 10. Napasigaru-garu, itu kira. Nah, itu juga dalam agama begitu. Saya kira, iyana upangoloangengngi e, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.